Ok, no koj tuaj de noob dib los? Ua cas loj luaj li yog? Kuv coj nej mus saib lub loj na. Lub twg lub xub koj xub de? Lub twg loj dua ces yog ntawd tiag. Loj tiag na, peb lub plaub lub xwb ces puv lub laub no na. Ces hnub no kuv tus niam tsev tuaj, wb tuaj de dib, wb tuaj sau noob dib na. Cov no ces cov noob dib. Tej tod thiab ob peb lub ntawm ko thiab, cov tod puas tau? Tshuav ib lub loj, coj nej mus saib. Ub, ob lub no thiaj tawg tawg pleb. Aub no, tab sis yeej koj tsis de ces tuag xwb hos. Lub mab dib tuag tas lawm. Lwj tiag, tias nyob qaum teb no mas kwv tij Hmoob, ua cas tib twb pib rov qab kwv tij Hmoob nyob qaum teb no. Koj niam nyob teb chaws no zoo no xwb ntshe wb tau mus yuav ib qho av dawm Arkansas los yog los? Wb tau mus yuav ib qho Arkansas xyoo tshiab tuaj rau mam pais. Yuav li tsis muaj nyiaj lawm, txom txom nyem tam sim mas yuav li 20 kej av seb li cas mam li mus saib. Wb lam tham ua si xwb xyov. Lam tham xwb xyov mus xyov yuav daj dub. Ub, daj thiab las yom. Koj tis coj mus siv coj nyob zoo thiab tsis zoo los twb ob peb lub zoo thiab. Wb lam tham dag si xwb. Xyov dev nws tus twg dev tus twg tawg paj mam li mus. Yeah. Ok. Ces tuaj sau dib los noj tau pleb lawm. Noj dib pleb mas tuaj noj qoos noob. Ob lub ko na, peb lub no tuaj qoos thiab, lub loj peb lub loj. Wb tham li ntawd xwb na, wb lam tham tso dag xwb na. Txom txom nyem li xyov mus yuav mus puas tau na. Twb mus tsis tau qhov twg li, luag tej muaj nyiaj ces luag mus vacation rau ub rau no, yog niam txiv tuaj de dib xwb cas mus yuav tau dab tsi na kwv tij Hmoob. Zoo li wb no yog, luag tej luag mus thaij duab, thaij duab puag pem tej lom zem li lom zem mus thoob yuav, mus thoob ntuj yuav, luag twb tsis hais li ntawd yog wb niag niam txiv na. Niaj hnub uas dab tsi tuaj zov qhov nyuag dib qhov nyuag taub no xwb tseem cas hais li thiab txoj mus dhau yog. Lam hais kom plig los xwb. Tsis muaj lus tham ne koj ne yom. Lub ko nrib plej thiab yog, yog thiab qoos thiab na. Txiv na niaj hnub tuaj de saib tus dib no xwb, niam hais ub hais no thiab. Txom nyem, tshuav los qhov muag dawj tsis tau. Dawj tau tub dawj muag. Dawj tsis tau niam cas hais ub hais no thiab, txoj muag dhau na, tsum kiag. Kuv tus tsev hnub no tab tom sau noob dib lawm. Tuaj sau noob dib na. No ces tuaj sau noob dib tiag tiag lawm. Coj phua ces coj mus cia ces lwm xyoo mas cog dua. Yog tus me mos dej tso hauv laub pab tas tas nqa. Yog cov txiv tus ntxhais nquag luaj. Tshuav ib lub loj lawm, deb koj rau nqa thiab. Lub ko tawg ple thiab. Ua, yog txiv tus ntxhais keej luaj thiab. Wow. Cov nws yog tus me ntxhais nquag luaj. Wb tus me ntxhais xeeb ntxwv na. Tus ntxhais nrad tus. Ok, nqa mus cia lauj, tsuag lauj. Yeah. Nquag tshaj plaws. Wb tus me xeeb ntxwv 3 xyoos xwb. Wb tus me xeeb ntxwv no 3 xyoos xwb lauj. Muaj ib tug me nyuam no vam tsis tuaj, me nyuam no vam 2 xyoos xwb tsis muab tuaj yuam nqa dib. Nqa cia lauj. Los me npib tso lub laub. Ua tag tag lawm. Tau hauj lwm kawg. Nquag tshaj plaws. Tsis tas los ntshe tau thauj ko tas rau qhov tsam ua tsis no lawm ces dib lwm. Ob peb ua lub ko ua, ua lub ko lwm ne yom. Cov ua quav nas thiab na. Cov ua quav nas ntau ntau tab sis mas sau tas no ces ua cov qe dib lwj tas li tiag. Kev tso hauv. Lub ko tawg peb lawm. Ub, lub ko tawg peb os. Ub, rooj ko taw. Tsis tau lub dib thiab. Tsis tau xav deb li tiam sis mas mab dib tuag tag no txias ne. Kawg pom lub no loj ntev tiag yawg. Tab sis lub ko tsis nrig pleb na. Kuj nrig me thiab tab sis nyaj si nyog thiab rau qhov tias wb tsis pom qab ua cas ne, koj tsis de ces yog vim ntawd ces lwj. Nws yog nws txias kiag ces lwj ntag yom. Nqa tau tshaj plaws keej keej xwb. Ub, kuv tus me xeeb ntxwv no muaj zog kawg, nws nqa dib loj tiag luag tus nyuam mas. Ua, nws keej luaj li. Ua los a los plhws, muab plhws pov tseg. Yuav kim sav. Ua, hmab dib tuag tag li. Yog, hmab dib tuag tag tsis de ces tas li xwb yog. Lwj xwb hos, koj tsis de ces npaj lwj xwb. Tus me nyuam ntxhais nquag tiag. Lub ko tawg pleb as. Lub loj, lub loj no nrim thiab mas. Tam sim no loj loj ntev ntev no. Lub ko loj thiab ntev tiag yom, rho kiag mas tus pab kab. Lub no loj thiab ntev tiag. Loj thiab ntev. Nqa me, ces koj nqa lub me no. Nqa lub loj. No loj thiab ntev tiag na. Sab koj niam, no loj thiab ntev tiag li na. Ob lub loj ua ntej mas pob pob taub tab sis lub no ntev os. Ua, koj cov dib loj no. Nrub pleb kiag na, coj phua daj rhuv xwb, qhav tas. Yog tias hmab dib txhob ram maj tuag mas cia kom nws nrig pleb zog no. Wb twb tsis tau de yom. Hmab dib tuag tas. Khuv xim lub no tshaj plaws kawg na, lub no los loj kawg nkaus mas hmab dib tuag na. Kav liam ces ib ob hnub tsheb cais rau yom. Wb thaj tsheej na. Tsis tau tu. Ib hnub rau. Thaij no xwb tso kuv laub rau pem tso tom tsheb, kuv nqa hnab los ntim tso.